Ka järgmisel päeval lendasime edasi merekohal ning isegi isa pikksilma abil polnud võimalik leida vähimatki märki maast. Oli üsna igav, kuna maanduda polnud põhjust ning ka silma ei rõõmustanud mitte miski peale ühtlaselt sinise veepinna. Mängisime Pipoga kabet ja päevitasime, ehkki Pipole ei mõjunud see küll mitte kuidagi, sest ega suled ju päikese käes pruuniks ei lähe. Aeg-ajalt käisin ma isa käest pikksilma küsimas ning uurisin silmapiiri, sest ma igatsesin väga jälle maismaa kohale jõuda, et näha, millised metsad, põllud ja külad asuvad suure mere taga. Aga paraku nägin ma läbi pikksilmatoru ikka ainult vett, ehkki onu Klaus ütles, et tema kaardi järgi peaksime üsna varsti kuivale maale jõudma. Andsin pikksilmaga Pipole, et temagi saaks ringi vaadata ja korraga Pipo hüüdis. Ma näen. Mida sa näed, küsisin mina. Kas maad? Jah, vastas Pipo. See on üks pisikene saar ja sellel saarel on ka üks elanik, kes vehib kätega ja karjub. Ja see saar muutub kogu aeg aina väiksemaks. Väga huvitav. Vaata ka, Lotte. Ma vaatasingi ning sain kohe aru, et see pole üldse mingi saar, vaid jääkamakas, mis kuuma päikese all silmaga nähtavalt üha tillukesemaks sulab. Ja selle jäätüki peal kükitas üks õige hirmunud olekuga jääkaru, kes oli meie lennukit märganud ning püüdis nüüd valjusti hõikudes märku anda, et me ta ära päästaksime. Ruttu, hüüdsin ma. Isa, me peame päästma merehädalise. Isa juhtis lennuki kiiresti jääkaru kohale ning me lasksime alla köie, et karu saaks sellest kinni haarata. Oli tõesti viimane aeg, sest jäätükk polnud enam suurem kui mõni küpsis ja jääkaru seisis selle peal kikivarvul ning oli iga hetk merre kukkumas. Ta kahmas meie köiest kinni ning jäi selle otsa kõlkuma, kuni isa ja onu Klaus ta üles vinnasid. Lennukisse jõudnud vajus jääkaru pikali ja lõõtsutas. Tänan teid, ütles ta viimaks. See neetud jääpank. Ma magasin selle peal, kui ta korraga triivima hakkas ja mind siia põrgu kuumusesse tõi ja ise ära sulas. Õnneks te päästsite muga. Kui palav siin on. Ja ta kaotas meelemärkuse. Isa pani jääkarule kaenla alla kraadiklaasi ja see näitas, et meie merehädalisel on kõrge palavik. Onu Klaus ütles, et see on väga halb. Jääkarud ei talu suurt kuumust ja jäävad päikese käes kohe haigeks. Paranemiseks vajavad nad lund ja jääd, aga seda polnud meil lennukis kusagilt võtta. Pippo lehvitas küll jääkarule oma tiibedega tuult, aga sellest ei piisanud, karu ei teinud silmi lahti ja üksnes higistas, nii et tema alla tekkis suur loik. Onu Klaus ütles, et me peame jääkaru arsti juurde viima. Kust me siin merekoha selle arsti võtame, küsisin mina, aga onu Klaus vastas, et kaardi järgi peaks praegu maismaa juba näha olema ja et kohe mererannal asub ka polikliinik. Ma võtsin pikksilma ja tõepoolest, maa paistis. Isa lisas kiirust ja me kihutasime aina läheneva kalda poole, nii et lennuk suurest pingutusest värises. Juba olid näha mererannal kasvavad puud ja nende varjus ka arstimajake, mille katusel lehvis punase ristiga lipp. Seal elab doktor Ave, ütles onu Klaus. Olen oma rännuaastate jooksul tema käest mitu korda abi saanud. Küll on ta mul pinde jalgadest välja tõmmanud, küll tuulispasa poolt otsast rebitud saba tagasi õmmelnud. Ta on väga hea arst, kes lausa armastab haigete ravimist. Küll tema jääkaru jälle jalule paneb. Maandusime sadamasillal. Isa ja onu Klaus võtsid jääkarul kätest ning jalgadest ja tassisid ta lennukist välja. Siis panid nad ta korraks maha, et hinge tõmmata, kummardusid, et tal uuesti käppadest haarata ja lõid pead kõmdi kokku. See oli vägev pauk. Mõlemad kukkusid sedamaid istuli maha, suured muhud laubal ja üksnes maigutasid suud. Ei olnud neist enam jääkaru tassijat. Veelgi hullem,
Nad ei suutnud ka ise sammugi käia. Nii oli päris selge, et juhtimise pidin üle võtma mina, sest isa ja onu Klausi muhud paisusid päris hirmu äratavalt ning jääkaru juba isegi auras. Vaata, et läheb veel keema. Tormasin arsti ukse taha ning kloppisin nagu jaksasin. Kohe avati ja keegi kargas minust üle. Ma alguses ehmatasin, aga siis nägin, et see hüppaja oligi arst. Kuulus doktor Ave oli nimelt jänes. Ta hüples ühe koha peal, vahtis mind ja meelitas taskust võetud kommiga. Tule, väike tüdruk, lähme tuppa, ära karda, ma teen su terveks. Mind pole vaja ravida, mina olen juba terve, vastasin mina. Aga mul on seal Sadamasillal 3 vigast, neile on küll kiiremas korras abi vaja. Doktor Ave ei lasknud seda 2 korda ütelda, juba ta kalpsaski haigete poole. Ta uuris jääkaru, uuris isa ja onu Klausi muhke ning ütles ai. Siis pööras ta otsa ringi ja hüples tagasi oma maja poole. Läksin talle järele. Doktor Ave kargles ühe suure kasvuhoone juurde, mille lävel rippusid nagis, paks kasukas, läki ja villane sall. Kõik need rõivad endale selga ajanud, avas ta kasvuhoone ukse ja hüppas sisse. See oli kõige kummalisem kasvuhoone, mida ma näinud olin. Seal ei kasvanud mitte lilled või tomatid, vaid hoopis jääpurikad. Nad rippusid alla laest, mõned ulatusid peaaegu põrandani, teised aga olid veel õige väikesed, umbes nagu hernekaunad ja tilisesid tasakesi, kui doktor Ave neist mööda tuuseldas. Ta murdis 2 keskmise suurusega purikat, hüples kasvuhoonest välja, ajas paksud vatid maha ja sööstis haigete juurde. Ühe jääpurika surus ta isa, teise onu Klausi laubale ning need tegid tõesti imet. Muhud vähelesid lausa silmnähtavalt. Aga siis krabas keegi purikad enda kätte. See oli muidugi jääkaru, kes jäälõhna tundes silmad avas, purikad endale kahmas ja kiiresti kaend alla surus. Hetkeks tundis ta kergendust, kuid päik oli tema vaese keha nii üles kütnud, et jääpurikad sulasid hetkega. Jääkaru minestas uuesti. See on väga raske juhtum, ütles doktor Ave. Siin kulub väga palju jääpurikaid. Ning ta kihutas uuesti oma kasvuhoone poole, haaras kasuka, mütsi ja salli ning püüdis neid ruttu selga ajada, et siis jäisesse ruumi söösta. Aga ta kiirustas liialt, rabeles ja kargles nagu kirppudelis ning seetõttu läksid tal mõlemad käed ühte ja samasse varrukasse. Sall mässis end ümber pea nagu madu ning doktor Ave leidis end õige abitust olukorrast, kus ta ei saanud kätt ega jalga liigutada. Ma tahtsin teda just lahti harutama hakata, kui Pippo korraga hüüdis. Lotte, ma toon ise karule purikad! Ning lendas jääpurikate kasvuhoonesse. Ma tormasin talle järele ning jõudsin veel näha, kuidas tema tiivad kasvuhoones valitseva kohutava külma tõttu otse kohe kangeks jäid ning kuidas Pippo pea ees lumehange vajus. Ma tõttasin teda päästma, ehkki hambad jubedast pakasest plakisesid, aga vaevalt Pipponi jõudnud. Tundsin ma, et jäine tardumus haarab ka minu vaeseid koibi ja et ma ei suuda enam sammugi liikuda. Varisesin Pippo kõrvale. Lotte, pea vastu, me tuleme! Kuulsin ma läbi oma enese kõrvu lukustava hambaplagina kellegi häält ja nägin järgmisel hetkel läbi purikate endale teed murdvat isa ja onu Klausi. Aga vaevalt minu juurde pääsenud aevastasid nad ja kukkusid kõhuli hange. Kogu keha külmast kange. Ja siis, sellel päris lootusetul ja kohutaval hetkel, tuli jääkaru. Ta oli kasvuhoonest hoovava jäälõhna peale toibunud ja viimast jõudu kokku võttes end läveli lohistanud. Päka all lund tundes paranes ta aga silmapilkselt. Igatahes, kui karu meieni jõudis, oli ta juba tugevam ja reipam kui eales varem.
ümises mingit laulu ja näris ühte eriti jämedat jääpurikat nagu porgandit. Ta tõstis meid kätele ja kandis kasvuhoonest välja. Seal oli doktor Ave vahepeal pärast pikka sõdimist kasukast välja pääsenud. Ta kostitas meid jalamaid kuuma tee ja külmetuse vastaste tilkadega ning me lõpetasime seda maid lõdisemise. Meie jalad sulasid üles ja me saime neid jälle vabalt liigutada. Ainult isa ja onu Klausi muhud andsid endast veel veidi tunda ja see kurvastas doktor Avet tõsiselt. Pean jälle purikaid tooma minema, ohkas ta. Häda ja viletsus, see kasukas aja mu veel ükskord hulluks. Aga sedapuhku ei pidanud ta enam kasukaga vaeva nägema, sest kasvuhoone uksel seisis jääkaru. Pakkus doktor Avele purikaid ning küsis häbelikult. Kas ma tohiksin siia elama jääda? See maja tuletab mulle meelde minu lapsepõlve kodu. Siin on sama hubane ja mõnus. Ma võiksin teha aedniku tööd ja kasta jääpurikaid. Nende eest tuleb armastusega hoolt kanda, siis nad kosuvad ja on ilusad. Doktor Ave oli muidugi jääkaru plaaniga väga rahul. Ta palus meil vana ja tülikas kasukas puu otsa viia, et mõni lind võiks sinna sisse pesa punuda ning lubas karul kasvuhoones elada nii kaua, kui too ainult soovib. Isa ja onu Klausi muhud aeti purikate abil tagasi pealuu sisse ning me olime valmis taas edasi rändama, ikka lõunamaa poole.